Кӑҫал чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ. Шел те, вӑл 2006 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та пире валли тӗлӗнмелле тупра хӑварчӗ. Айхие халалласа Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче акӑлчан, швед тата норвеги чӗлхисем ҫине куҫарнӑ унӑн ултӑ сӑвӑ кӗнекине пахаларӗҫ. Геннадий Айхи хайланӑ вырӑс сӑввисене ҫак кунччен алӑ чӗлхене куҫарнӑ. Нумай пулмасть кӑна унӑн чӑваш сӑввисене те тӗрлӗ халӑхсене ӑнланмалла ҫырма пуҫланӑ. Чӑн малтан пултаруллӑ поэтӑн швед чӗлхи ҫине Микаэль Нюдаль куҫарма шут тытнӑ. Вӑл ыйтӑва ҫӗкленипе Геннадий Айхин ултӑ сӑвви акӑлчан тата норвеги чӗлхисене куҫарнӑ. Литература музейӗнче шӑпах ҫав сӑвӑсене куҫаракансем Микаэль Нюдаль, Питер Франц тата Анника Бэкстремпа Гуннар Вернес килсе ҫитнӗ. Питер Франц сӑвӑсене акӑлчан чӗлхине куҫарнӑ чух пӗчӗк йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Чӑнахах та, эпӗ Геннадий Айхин сӑввисене куҫартӑм, анчах пахалӑхӗ пирки ним те калаймастӑп. Лайӑх ҫыртӑм-ши, начар-и, хама хам хак параймастӑп паллах. Чӑваш ҫырулӑхӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ, ҫавӑнпа тимлӗ пулма тӑрӑшрӑм. Шел пулин те, эпӗ чӑвашла ӑнланмастӑп, ҫавӑнпа та пӗрмай Микаэльпе тата Эва Лисинӑпа канашлусем ирттертӗмӗр. Ултӑ сӑвӑ кӗнеке презентацийӗнче куҫаруҫӑсемпе хӑнасем Геннадий Айхин пултарулӑхӗпе тепӗр хут паллашрӗҫ. Ку е вӑл сӑввӑн пӗлтерӗшне пӗр-пӗрне уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Поэтӑн йӑмӑкӗ Ева Лисина ҫыравҫӑ ҫӗнӗ кӗнекене кӗртнӗ сӑвӑсемпе паллаштарчӗ. Тӑван пиччӗшӗ ҫутта кӑларнӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене йӑмӑкӗ ура ҫине тӑрса хӑйӗн чӗри витӗр кӑларса вуларӗ. Ах, ҫӗрулми аври, вӑл шаннӑ, таткаланнӑ, тӗл-тӗл тӑпра хури тӗл-тӗл типсе саралнӑ. Сар ҫулҫӑ ҫулӗсем ун ҫийӗпе иртетчӗҫ, ӗнер анчах вӗсем сив ҫил ҫинче чӗтретчӗҫ. Ева Лисина сӑвӑсене вуланӑ хыҫҫӑн Михаил Нюдаль тӳрех унӑн куҫарӑвне презентацине килнӗскерсене шведла вуласа пачӗ. Så sent som i går stod de och skalv i den kalla vinden. Men så i morse kom frosten och gjorde vägar och stigar till ett virrvarr och fårornas raviner till ett gytter av brustna broar. Сӑвӑсем ҫак самантран виҫӗ чӗлхепе янӑраҫҫӗ. Чикӗ леш енче пурӑнакан халӑхсем ҫак кӗнекене алла тытса пирӗн чӑваш поэчӗн шухӑшӗсене пӗлме пултараҫҫӗ. Чи малтан но тӗнчере тейӗпӗр, Европӑра Айхине ун хӑйӗн вырӑсла ҫырнӑ сӑввисем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. А кунта пуҫласа пӗрремӗш хут унӑн чӑваш сӑввисене ултӑ сӑвва куҫарнӑ акӑлчанла, норвегла тата шведла. Вот ҫав пек пӗчӗк кӗнеке. Паян куна эпир ӑна паллашатпӑр ҫав кӗнекепе темелле ӗнтӗ. Ну, ку пирӗншӗн мӗнле каламалла интереслӗ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпир яланах шутланӑччӗ вот икӗ айхи пур тесе. Чӑваш айхи, вырӑс айхи. А кунта халь вӗсем мӗнле калала вӗсен пӗрлешеҫҫӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Атнер Хусанкай шухӑшӗпе куҫару ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Сӑвва ку е вӑл чӗлхе ҫине куҫарсан унӑн янӑравлӑхӗ тата пӗлтерӗшӗ улшӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршывран килнӗ тӑватӑ куҫаруҫӑ чӑваш халӑхӗшӗн питӗ сумлӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫакна ултӑ сӑвӑ кӗнекине алла илсе кашниех ӑнланса илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.